Okay, twagaruka puroguraamu ni Sisimuka aha TV West. Webare kuguma naitwe okuhitsya hati zaaba shaaha ibiri n'edakiika 12 kandi okuhitsya ibiri ana n'eitaano twine ekigaaniiro kyaitu aha. Omugyenyi ni Benjamin Musiita. Hariho bingi ebiri omu ihanga ebi turikwenda kugaaniira ebiine akakwate n'ebyo. Ebingi ebihererukire ebi turikwijuka tukatandika na omukuumi wa minisita kumwita, minisita wa Labour Engola omugyenzi ahumure omu busingye. Twizire twagiraho okwetomboita kwingi kw'abantu aha mirimo ei barikukora n'embeera ezi barikutuuramu. Obwahikye turugire omu kujaguza ekiro ky'abakozi, Labour Day, ekyabaire kiri kibanza ky'okwezi oku, obwo nibwo minisita yaafa. Omu wiikendi egi ei turugiremu tureebire omupooriisi ondiijo naateera omuhindi amasasi. Omupooriisi ogwo baagira ngu omutwe manya omutwe kwonka ku arugireyo yaagira ati nyowe tinkwefuuza eki naakozire bamukyebe baashanga omushaho ari sober ari gye taine ndwara. Ekyo nakyo kyaza aho. Hariyo akatambi karugireyo akakworeka ogu nawe omuvugi naavuga omu kitongore ky'eby'oburamuzi, judiciary, nawe arugireyo yaagira ati nyowe ntamirwe yaagamba ebyeye byona. Hati ku orikuba noomanya kuturiitinga symptoms ogwe nimumubinga, hati nibagyeta ostrich mentality nooyashuminga ngu obu waamubinga ekizibu tikiriho. Kwonka ebi agambire, hariho abantu millions and millions abarikutuura omu mbeera nk'ezo. Abantu batandikire kwekyawa. Omuramwa gwaitu today nitwenda kureeba akakwate akari ahagati y'obworo n'okuhenda ebiragiro, the relationship, the correlation between poverty and crime. Webare munonga kwija. Amutsya ahabw'okutureeba. Omuramwa ogu ori omuntu ashomire eby'entaasya, oshomire n'ezindi social, you know ebintu bya sociology noomanya emituurire y'abantu n'eki, obworo hamwe nana abantu kwehwaho reero emishango ekeyongyera. Mujurizi webare okunyeta kuganiiraho n'abanya Uganda obumwe na gavumenti nehurira ninyikiriza. Yes. Orikutureeba okwe muraire muta? Okukira na munonga Kellen Munyariri otari aha TV West egi, ogwo n'omuzaire owangye, banywani bangye, abaana abu ndikwegyesa hamwe n'abashomesa bagyenzi bangye, muraire muta hamwe n'abanya-Uganda abarikutureeba egi eshaaha? Hariho obuzaare buhango munonga. Ebyo ebi naaza kugamba haaha n'ebintu ebiri ebihamiibwe mbwenu ebyahamiibwe ahabwa abantu abarikukora za research. Nibahamya munonga ngu obworo bwaguma nibweyongyera toine kwija aha okatugambira ngu Uganda eriyo neeza omu middle income status. Tikiri mu bigambo, tikiri mu sente okuzikwata omu ngaro. The level emishango ku erikuguma neyongyera eine obuzaare bwingi na n'obworo kuguma nibweyongyera. Statistics ninga shi ebi abakukora okucondooza nibagira ngu ngu wabugana abantu ikumi, abantu munaana n'obucweka bubiri nibo nibo booro abantu babiri n'obucweka bubiri nibo booro. Wayenda waaza rounding off nangwa nibaba abantu babiri. Byona nishoba omu New Vision. Abantu ikumi babiri n'abooro. Babiri n'abooro omu Uganda nikwo bakugamba. Omworo nooha ngu nawe ogu atakozesa ee. Hati abantu ikumi bo munaana n'abagaiga. Ee nikwo bakugamba. Nibagaiga bata? Ngu n'abagaiga abari mbwenu kuba otari mworo n'ogu omuntu ayakozesa shilingi kashanju na bibiri eizooba. Because World Bank ekatunguura ei barikweta poverty line yaagita aha doora emwe n'obucweka mwenda, 1.9 dollars, waaba otarikuzikozesa buri izooba nooba ori omworo. Kwonka waakucondooza is it true aba abantu abakurundaana statistics ezi ni ryari obu baheruka kukora census? Oijuke egi nibakozesa sample. Ku orikwija omu mbarira baba bagira ngu harimu abantu let's say 5000 bakorekitinga information aha bantu nka bishatu na bangahi. So ku orikukorekitinga aha bantu bishatu really is it a true measure of poverty in a country? True census noijuka tukaruga kugikora 2014. So na n'ezi statistics omuntu aine kugira kwonka ebi bihikire. Because tokubaasa kwija kutugambira ngu tukurakureine when the levels of crime are going high. Ku okuza omu Scandinavian countries amahanga nka Sweden ogareeba nigakurozinga ebihome. Japan ekakurozingaho ebihome. Netherlands. Netherlands ebihome bikingire. Bakabitaninga babikorana na obutuuro bw'empungi omu Netherlands. Ebihome ebimwe bikaba. Hati so omuntu waaba nooreeba ngu ekikureeta omuntu naabaasa kutugira is Uganda growing? Tindikwetaaga kureeba aha statistics za GDP ninga shi how much you collect in the economy, I only need to look at the levels of crime. Omunya-Uganda waakireebera omuhango because Hati tutwire crime nitumanyana. ni social aspect, yes. Yes, you are right. You are very much right. Ahabw'okuba egyo n'emituurire y'abantu. N'emituurire y'abantu. Ei otakubaasa kwignoringa at any point waaba nooreeba embeera z'abantu. Tutwire nitumanyana. Turi nk'abantu ab'okubaasa kugira oti waagira n'ekyakwerarikiriza ninga ekyakukanga, any ekigwererezi noomanyisaho omuntu for any kind of rescue. Kwonka noomanya ngu ahabw'okwekyawa hati niinyikiriza ngu ogu omukago kangwitire emitwaro etaano. Ompe emitwaro etaano ogire oti mbwenu naanaatahire, iwe ori omu tawuni nyija ndeekye. Naanahikire omuka kwonka naagirayo abagyenyi, mbwenu ndeetere akashaho k'omuceeri k'emitwaro eshatu, ndeetereho n'emigaati y'omutwaro then nkwata sente ezo esimu zangye nziihaho. Ngira nti hati ogu omukago ogu naagurugaho. It is only poverty that can force you to reach that level ey'okumanya ngu ogu n'omukago kwonka you take this money and forgo the relationship. Itwe aba Baibuli neekira kutwegyesa ngu omugaiga agira abanywani baingi, kandi n'oha arikubaasa kunywana omworo? Mbwenu ebitabo Haine ebirikuba nibirabarabamu ebireeba aha social media ningira nobireeba bakagira ngu omworo na nyina takimwenda. Na nyina takimwenda ahabw'okuba waaza omuka okashanga muri munaana orikuba naakoraho gye orukiiko rwaba rutakiizire yaatakiizire turikutandika. So nyowe ndi omuntu omwe arikwikiriza hariho hariho eihanga nibaryeta Butani, Butani ndyebemberwa king nibamweta Singye. We akagira ati tindikwenda kureeba eihanga rikorekitingire sente zirikwingana ki. Nibaza kukugira ngu Uganda eriyo neerwana kutunga trillions 24 n'obucweka butaano nizo erigyezaho kurundaana egi financial year etakahweire. Haza the next target tugiteire nka aha trillions let's say mbareeba ahari nanka tuziteire ahari 29.5 trillion bazongyeremu nka trillion ezindi itaano. Kwonka embeera z'abanya Uganda zitahindukire. Because waaba nogyezaho kugira ngu okorekitinge omushoro, ogwo omushoro gushemereire kuba in line with the levels of economic activities eziri omu ihanga. Hati ogwo Singye yaagira ati, Tindikwenda kugira ngu twine esente zirikwingana ki omu ihanga. We akareeta eki nibakyeta yakaruga ahari GDP which is Gross Domestic Product erikureeba aha sente ezi baarundaana omu ihanga yaagyeta Growth National Happiness. We kugira ngu nibaza omu byaro bakorekitinga data nibabuuza ekibuuzo are you happy? But they measure happiness in terms of clean water. Bameasuringa happiness in terms of abaana oku barikushoma. Bareeba amashanyarazi nigarugaho emirundi engahi. Bagira ngu habaho any sort of load shedding then happiness is low. Nikwo bakumeasuringa mwine TV eshashwire. So akakorekitinga data to the level yagira ati aka n'akahanga kakye kakusiya na miriyoni y'abantu nibatuura omu these eastern nanka haihi na Himalayas mountain. Nibagira ngu nibakorekitinga data bareeba okushemererwa kw'abantu omu ihanga ryabo. Hariho abantu abaine sente batakubyama. Abo n'abagaiga abari omu Uganda omu abu ndikugamba. And yet development is all about happiness. Development is You happiness. work that when you are happy, when you are okay with money and everything, you be happy. That is the ultimate. Nibyo bintu bimwe bya permanent secretary ogwo ariho wa finance ebi nabigambaho ati the rich and the poor are not sleeping at the same time. Niba nibashushana amahera. Omugaiga aine embundu agiteire ahansi ya piro aine ka pisito. Akakwata ekisiika yakyombeka nikikira n'enju ei arikutuuramu. Yakyongyeraho amashanyarazi ahaiguru waakwataho nigakuteera nibakugira ngu danger. Ku waakwateho noofa. Hati aruga ahari ekyo ayongyeraho abakuumi. Then ataho na cameras. Atunga n'embwa. Atunga n'embwa ezi ez'amaani ezi bakutraininga pooriisi nazo aziine kugira ngu omukuumi yaaba nanka aine embwa. Kwonka n'obu aribyo ebyamire ariyo naaguma naaringuriza aheeru. Ahurira embwa eki embwa ngu embwa zikibangiza na shaaha zingahi yaateera aha motoka ye agurukayo. Emotoka ezirimu araamu nazo takuzesiga omuntu nabaasa n'okugimwihaho. So abo nibo abagaiga abanya Uganda. So the levels of happiness among Ugandans abo abaine sente n'abataziine boona nibashushana. Ku orikuba noogira oti ota akantu akarabaho omu booma grounds omu ninza kuraba ninza kuraba musha itaano ntaahe? Nooba oyerarikiriire noogira oti ha mwaba muri ab'okutambura muteekwa nimutambura as a group. You can't walk alone. Ekyo nikimanyisa ki? All those is the social perspective erikukworeka ngu the levels of poverty are increasing actually. From the social perspective, leave what Uganda Bureau of Statistics ebi eriyo nereportinga. So, omuntu tinkwenda omunya-Uganda oze okwe ogire oti Uganda Bureau of Statistics ebi eriyo nempa nibyo ebihikire. Hariho side B ey'okureeberaho obworo omu banya-Uganda. Haza ebyo ebiriyo nibibaho omu ihanga omu biine obuzaare buhango n'embeera y'abantu ei barikutuuramu. A friend of mine was was in Sweden yangira ngu kuriya omuntu yanaga wallet nibagirangisa. People do not know, they don't care ha harimu ki. Somebody will go either on social media arangise agire ati natorotora wallet eti erimu doora ziti na ziti erimu ki pound zi. Aha. Ahabw'okuba is no reason y'okugira ngu agitware. Nagitwara aha police agiripotinga kyo. Kwonka hati kunu ninkwiba, pickpocketing. Hariho story ei batwire nibatuhereza haza egyo ni research ekakorwa Abamerika. Bakaimuka bakwata envelope egyo erimu $200. Batemba enyonyi yaabo bazinaga nk'oku wagamba bakazinaga omu mahanga ihanga rya Netherlands bakagira ngu zoona they were reported back. Bazinaga omu US one disappeared. Ezi ba ezi baizire bakanaga omu Nigeria, omwana akaziihamu kakaba kari akashaho akaihamu sente yareportinga back. Obwo nawe akagira The same story with South Africa, bakaziihamu esente yareportinga back. Ezi baanagire omu Uganda na envelope tiba na GPS yaabaire naro neeronda ako akantu akabuzire tibarakareebire. Ngu abanya-Uganda bakaba baine n'obwengye bw'okugira ngu baihemu na track. Because ezo envelopes zikaba ziriho track. So, tokabaasa kwija okatugambira aa enkurakurana turiyo nitukurakurana munonga when the levels of crime, I was looking at the report from Uganda police, the levels of crime every day are increasing, every day. Ti mishango y'okurwanda ey'okurwanda enanka ngu omukazi n'omushaija baarwana. Child negligence, okunaga abaana is an indicator of poverty. Tokabaasa kukiihaho ekyo. Manya abakazi abarikunaga abaana omu toilet abaingi the reason has always been permanent tinyine ku ndamureeberere. Nyowe nimwenda omwana mute? Nibyo bibuuzo. So omuntu omunya Uganda weena tokubaasa kwimuka okagira ngu obworo ngu tu we base on these statistics ezi nareeba omu. New Vision yazireeta gye ngu obworo buri aha 20.3%, 20.2% nizo ziri omu. So wagira ngu obworo buri aha 20.3 ngu wareeba nikyo nikimanyisa ngu waabugana abanya-Uganda ikumi, babiri nibo booro. Babiri n'obucweka bushatu, noobaasa kubeeta bashatu nainga obeete babiri nibo abooro but this is not true. Hati obworo nibureetera stress n'endwara enyingi. Hariho omwana abaire nibatambuza akantu aha social group aha social media barikugira ngu hariho ekintu eki barikweta vitamin M. There is some diseases you cannot suffer from when you have some money on your pocket. Money is a vitamin some, somehow. Omunya-Uganda ari okwe naabaasa kwikirizana naanye ngu hariho okwerarikirira okw'okuba otaine waaba oine nk'obusente bwawe buri omu nju. Hariho okwerarikirira okw'okuba otaine, hariho omutwe ogutarakuteera, hariho abantu abakufuna abakuteerwa omitwe kuruga omu stress. Hariho ulcers ezikweyongyera aha kuruga ezikuruga omu stress. Kwonka waakureeba the source of stress n'okugira ngu account yaraho hariho zero. Landlord nka hati okwezi kwahwa ariyo naaza kukubanja torishuwa oba naakushohoza. Torishuwa omunyagire n'ezooba noshanga ngu waruga n'okumushashura eza previous month abakwiniire embabazi abaana bariyo nibaza kugaruka aha ishomero hariho level of stress egyo egyo nitugyeta vitamin D when you have some money ezi orikwespectinga ngu ozibiikire somewhere there are some diseases you cannot suffer from. Mucuruzi nookimanya kirakubaireho eizooba eri orikwimuka okashanga ngu oine nka ka miriyoni kaawe omu nshaho. Trust me n'obu orikuba nootambura. The confidence You itself. don't have any problem with the government. Na baakugira ngu twije twekarakaase aha ruguuto, waaba oine miriyoni yaawe omu Noomanya ngu nshaho. nibagikwaka manya omu Ebyo kwesharinga. ti ku baakunyihaho miriyoni yangye egyo, tokaazayo. So, omuntu atakubeiha ngu the levels of crime ezi orikureeba, ninkira kuraba aha pooriisi. Hariho munywani wangye mpika omuramutsyaho, obumwe nduga aha nza omu kooti ntaine mushango. Njamu kinkuba it is part of kugira ngu oyetegyereze society ei orikutuuramu. Ku orikureeba emishango eriba eri omu kooti, eya kafuna niyo erikukirayo ebiro ebi. But who are the people abarikuza omu kafuna? N'embeera zaabo ezirikuba ziri kubi. Oshanga anyagire shiringi zingahi? Akanyaga emitwaro abiri, baagizaaza baagizaaza nibamubanja miriyoni itaano. Naafiiringa injustice kugira ngu nibamubanja miriyoni itaano kwonka taine ky'okukora. And that's when somebody was like uh, government nekireeba ekintu eki kugira ngu it is becoming a national threat. Neteekateeka ki aha sente ezirimu interest rates? Mujurizi. Ahabw'okuba you know where we have reached actually kafuna etwire ebintu by'abantu eriyo neerugamu okufa then it's high time we thought about our interest rates nk'eihanga. Hati tokabaasa kwiha interest rate why? Interest rate tokagitamparinga which is in economics it is good wareeba obutatamparinga interest rate but you cannot exonerate abo abantu abakuha kafuna kandi abantu bakabura kuza owaabo when their levels of income are down. Tokagira ngu oiheho aba kafuna it is impossible. Why is it impossible? N'obu wakubagira ngu we are not legalizing anyone kuza omu kafuna, nibaza kureeta eki barikweta black market. Nooza kukimanya ngu Benjamin aine sente z'omuka. But black market how would they introduce it if there was a bank erikuheera sente aha Aha, magoba ku marungi? yaakubaire eriho egyo bank, Yes. but are Ugandans trustworthy? Abaagariireyo esente z'emyoga, reeta reeta report erikuruga omu gavumenti about esente But z'emyoga. njakye Banga n'akakwate abaazigariireyo. n'obworo. Obu Because bwona now n'obworo. And obworo buri simple, they come from the system that are built. These are systems. Ijuka nkakugambiraho okantaayayisaho obu twaba twine General Rwasande, twine General Masiko barikuza kusereburetinga tarehe sita. Bakaija obusingye obu twine omu Uganda bureetsirwe UPDF, it is true to some level. It is very true. The question ei naapozingira aha basirikare aba abu wantaayise nabo nkababuuza have you thought on the sustainability of this peace? Mbagira ngu omuntu weena omunyabwengye naakora obugaiga burekyere abaijukuru n'abaijukuruzi. It is very true. Baiburi nikwo erikugamba ebi n'ebigambo bya Solomon omunyabwengye. Nkababuuza the mighty UPDF, the mighty good government NRM, mwamurateekateekireho obusingye bwaitu obu bukagumaho buta mwaba mutariho nkyakare? I think that's a complex question. Haza nkakirureetinga na n'aha ku aha kushoma kw'abaana. Abaana hatandikire miriyoni emwe n'emitwaro 88. Nibagira ngu miriyoni emwe tekozire purayimare ya mushanju. Muteekateekyere abaana aba bagiire nkahi? Ku mwabe mutaimukire mukakwata abaana aba mukakoma abazaire baabo, mukenfosinga abaana bakaza omu ishomero, these are the levels of crime you'll keep on seeing. Nibaza kusigara kuri aha kyaro, at the end of the day mubeete bajoininge pooriisi, nibo barikwenda kubakuuma imwe abaine sente. What did you expect at the end of the day? Ebi ndikureeba on ground do not differ with the statistics on the ground. Abaana baatandika eishomero kwonka baakugira ngu emitwaro eshatu y'abaishiki tibaakora siniya ya kana, abo abaana emitwaro eshatu bari nkahi? Sustainability of Batambuza ebyokurya peace. omu mahoteri Sustainability of peace y'eihanga n'obwo obusingye obwa nrm obweretsire thanks to be to God turi omu myaka 40 ya nrm. We have enjoyed some stable security. By the way, ku orikureeba investment y'ori omu UPDF nkakuraganisa one time niinyenda kukorera egyo trend oreebe how UPDF investment okuteeka sente omu UPDF kireeteire okukurakurana kw'eihanga biine obuzaare buhango. Haza obwo obwo akasingye aku twine n'akasente aku abanya-Uganda aku baine is as a result of sustained peace. But the question is, can we have this peace for the next 100 years? Sustainability. Sustainability. It takes us back. It's a sustainable goal number 17. Ezi waaza omu sustainable development goals, waaza aha namba 16, neekugira ngu peace and partnerships. How can we have sustained peace in this country? Obu ebyo biriyo nibibaho ebi nibyo this is what I was ebi nibyo ebi ninshaba aba abakungu b'omu security nyabura iwe General Rwasande, General Masiko, think about these things. You can take them. Okay. Nitwija tuhumureho kakye. Zaaba shaaha ibiri n'edakiika 32. Bwanyima y'akahumuro aka nitwija kugaruka tugumizamu. Puroguraamu Ekisisimuka aha TV West. Twagaruka nk'oku twaba twabamanyisa akahumuro kari kakye puroguraamu Ekisisimuka TV West turiyo nitureeba akakwate akari ahagati y'obworo hamwe nana okukora emishango. Ekikumanyisa ngu nabwo hariho akakwate ahagati y'embeera nungi obugaiga n'obutebeekana. Ahabw'okuba tukaba twikirizaine niinye naiwe I think tukiikirizana ngu itwe waatuta aha byaro na n'abandi nk'abu twine aha baingi. Aha kyaro aho torikuza kuripotingaho keesi y'okwiba enkoko, y'obushuma bw'enkoko, y'obushuma bw'ekitookye ahabw'okuba nyowe tinkiiba kitookye, eky'okubanza tinkibaasa kwiruka nakyo kukyekora. So hati there is a level you, you attain ebintu ebimwe mukabirugaho. Ebi ebya hati, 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 hati ba Benjamin ikumi bakutuura omu society emwe. Obwo n'obusingye bwonka. Nooha orikwimuka nyekiro kuza kujuura etaara ya mugyenzi we omu motoka? So you realize ngu ebintu ebimwe nibigyenda nibihwaho kurugiirira oku abantu bakureebeka n'oku bari n'oku bakushusha. It is high time gavumenti egire nk'oku yaateekateeka aha mishaara y'aba abantu. It is high time. Kwonka at the, in a, in a bigger perspective, hariho okuhindura the way the operations of this government. Ahabw'okuba tokangira ngu as the government we are doing well. You cannot pause that when things are deteriorating. Tikwo there is no relationship. Tihariho obuzaare bw'okutugira ngu embeera ei muriyo nimu-operatingiramu as government it is the best. It is high time nka president w'eihanga ayete security meeting eri very serious. Ayete partners abantu abari omu bazi, ayete omuntu wa butoosha itwe abakudiiringa n'abantu atugambire what is going on. Atugambire ahabw'okuba. Ndeebire article ya Professor Niwagaba, that great economist also, nawe abaire naagamba aha kintu eki. This very thing, it is a very big thing now ahabw'okuba it is, it is even oba nkyete timely. Obwire obu turimu nikyo it is, it surpasses the rest. Na abaire naagamba aha ky'okugira ngu Ku hakubaho ekintu nk'ebi ebya nanka yaita omuhindi, omwana aitsire minisita, omukuumi, oreebire akatambi aka new one you know wakahuriire, hati ekibuuzo kibanza kishifutinga, omutwe gw'obutebeekaine. Agize ati no tibyo ebyo, the biggest question waabaire naakiteeka ahari ezi barikweta economic gaps, entaaniso eri ahagati ya Benjamin na na Benjamin arikutuura nabo. So eventually they begin to generate anger. Ahabw'okuba Karl Marx ebyo arikuhandiika akazeeta social class ezikurugamu class struggles. Conflict etandikira aho, oshanga those people abari kubi nibarwana kwenda kuba gye and omu kwenda kuba gye nibaza kugyezaho kwenda kukozesa ebi oine and you are not able to go back hati aho aho niho hariho conflict already. And I think as a country nikyo abaire naagamba. Haza ati nk'eihanga nituteekwa kuronda eki turaakore tutakagumireyo nitwesiba oriya akikora eki kwonka atebeekaine. Mbwenu hati nk'ogwo ogwo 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 omupooriisi owaatiire omuhindi we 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 atebeekaine. 100%. Bakabanza kugira ngu no ngu aho ngu tari gye ngu nibagira ngu he is normal and sound. Kandi aze ngu eki yaakozire takukyefuuza. Eh, eh, ndebire nanka enanga nakigambaho ati he is not remorse for his actions. Tainemu He kusaasibwa was kwona agira deliberate. ati nkakikora nkiihire aha mutima. So he's ready for the punishment. Hati we omuhiiriirwe we tiyayeteera eisasi. Yabagamba ekyo. Now Yabagambira nenyebuuza ekyo. nti now do we need to spend time investigating? Hariho ya Police is investigating. Cameras ziriho na evidence ziriho but they're investigating. Kwonka ebi byona ebi mujurizi ebi oriyo nooreeba. By the way nandi ninkugambira statistics eza ez'okugira ngu 20.2% abanya-Uganda n'abooro. That number mbendebereho governor nanka deputy governor nka acting governor. Mike Atinge go. Atinge go abe natugira atu natugira ngu ngu nimureeba 20 egi ei babaheereza kugira ngu abantu babe nibo booro ati but tumugiire kumanya how many are on the borderline that in case orutindo rwa rwa Katonga rwacweka abagwire abagiire below poverty line abo timukubareeba ati they are almost 60% y'abantu abari aha borderline. Nyowe nomanya economics ezanye zikanteganisa kare. Elasticity of demand ku nandi okwe byanteganisa nazirugamu. Mbwenu tinkuzetegyereza gye nka ndi aho ndikushoma omuntu bukye bukye opportunity cost I mean obwo obwe. Now ntuura ninkigamba I don't even need one to quote economics. Obworo nobureebera omu mituuro y'abantu. Obworo ijo tukaba turi omu mwanya gumwe tinkuza kugamba omuntu yambuuza yangira ati kwonka ku nahabw'enki abantu bajwaire t-shirt z'ababaire besimbire how many years ago ati ahabw'enki mbarira tutakukireebayo ekyo tikikanyireyo kushanga ngu hati Benjamin ojwaire t-shirt ya nanka owaaba ayesimbire Kazo, Kashongi, Rwampara ekyo twakirekyera aho tinkwenda ngu tukigarukeho. Kwonka iwe ku orikushesha oine choice y'emyenda ei oraajware kandi tibyo biri eby'okugira ngu oriya akaba atiize ebishushani naagaba reero na no. So mbwenu emituurire y'abantu, emituurire y'abantu oku abantu bakutuura, oku abantu bakuraara, oku abantu bakutambura, oku abantu bakuteekateeka, ebyo n'ebintu ebi orikureeba n'amaisho they are physical, visible and somehow tangible. So omuntu takwetaaga kuza kukotinga ziriya figures za economics. Obworo bwaba nibukyendeera, hariho ebintu eby'okugaruka omu bantu okareeba. 60% y'abanya-Uganda bari aha verge on the poverty line. Waaba kugira ngu egi niyo line egi emeeza ei orikureeba. Bariyo nibagira ngu abantu munaana nibo bari ahaiguru ya table ngu babiri nibo bari ahansi. Hati 60% bari aha ka line. Ngu oruguuto ku rwacweka nk'abaana be barurukayo hare bakuguza ebintu byabo. All of them now are below the poverty line. Because they were complaining ngu ebyenyanja byaza kujunda ahabw'okuba tibakiine ah'okubitwara naki n'ebindi nk'ebyo. So ebyo Now. byo that's how the world changes. Kwonka noyebuuza what oruguuto rwaba nirwo rumwe oruriho oruriho rwonka orukutwara abantu for example waaza Jinja bakozire oruguuto rumwe rwonka orukuzamu orukutu orukureeta all manner of trade trading activities nangwa rugaba rwa Masaka rwa ruguuto orwa Rukayo orwa orutwire nanka egi bridge etwirwe amaizi ga Katonga za ruguuto orwa Jinja do they have an option? Baaza kwimuka ngu oru oruguuto oruguuto oru egi bridge ei bakozire in in case nka hati yimuka etarikukora eriya ku baazire ngu ekakora did they have any plan of repairing it? Kugira ngu bagigarure bati ngu in case orwo orusya rwaba rutarikukora haza orundi noyebuuza what what are we in? Nituba turi aha social media emirundi mingi nyowe naiwe n'abandi nitureeba obundi abahindi abajungu naki baine oku bakukora ebintu kugira ngu nk'ahantu hacweka immediately nibareeta temporary bridge kandi it serves the same purpose ahabw'okuba buri kimwe kyona ekibaire nikirabayo nikibaasa kurabaho until further notice ahabw'okuba twara obwire obu baruhiire you keep wondering nangwa ebintu byona katubirekye nimpurira ngu esente tuzitembire munonga kwonka wareeba oku abantu bakwetoroora omu muhanda kandi kutwara obwire now The development productivity can't easily levels be imwe assured. imwe turi aha turi omuri Mbarara but Kampala is worse. Nibakugira ngu every Ugandan omuri Kampala an average Ugandan loses 4 hours in jam. 2 hours of going to work, 2 hours of going back home. So the productivity levels z'abanya Uganda ziri so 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 down. Bari omu jam kubakuheza bagira ngu consumption y'amashita eyeyongyeire but is as a result nokimanya yoona neewa novuga gear namba emwe na namba ibiri emotoka ekyekukora amashita. Who doesn't understand that? So waaba nookimanya nibagira ngu standards of living are deteriorating bo nibateekateeka ngu abanya-Uganda as they increase consumption y'amashita bashemereirwe. Kumbe amashita gariyo nigeyongyera ahabw'okuvuga giya namba emwe na namba ibiri omu jam. You lose 4 hours of your productive life. How many hours does someone lose after a month? In a year. In a year. Noshanga ngu almost half of the year omunya-Uganda agimazire ashutami. What do you expect of such a country? Tukahika tutaaha. That was the foundation that was laid. Bakaba batakukireeba ngu the population is growing and this should be mbwenu bateekeho structures ezishoboka nizitambura na n'enkorakorana y'abantu. Obworo kugira ngu bukyendiire nikyo twatwire nitugambaho. I mean, obworo oku bwine akakwatira n'emiturire y'abantu n'ebitukureeba, actually nibudetermininga behavior, by the way, y'abantu, ahakuba iyo oine akasente kawe noija kuba ori gye, otakiine nawe naija kutwaza oku araabone. By the way, abantu batiinemu, they don't care, because what am I going to lose? Ekyokureeberaho kiri ngu notuura omu tawuni nka Mbarara ninga Kampala, toine eki oine, bakugira ngu Mbarara baaza kugyosya ninga baaza kugira, What will you lose? Do you have anything in the state? Nkoku wagambire, oine sente zawe zakwikiriza kwesharinga kuba bakuzimwaka omu ruvuyo rwe. Noshomesa abaana aha university, kuba kushora nooma ahi bakuza, nooma emirimo ei bakutandika kutunga. Mbwenu omuntu orikutunga 200,000 aine degree, noza kugambira ogwo omuntu ngu asevinge? Those are Mwishiki frustrated arata kusevinga ku yakukora emyaka 10 aine amasiko g'okugira ngu nabaasa kugira eki yahindura. Mbwenu ogwo yakubugara nakusiima? Anyway, turiyo kugyenda nitureeba kandi akiire kiitu kagyenda. Akagambo kawe kamuheru. Nanye ndi omunya-Uganda atuhurikiize nangwa na gavumenti egi ei ndimu, muhindure aha kintu ky'okureeba what Uganda Bureau of Statistics collects muzantuura y'abantu. As long as levels of crime zaguma nizeyongyera, emishango neyongyera omu bantu, obwo nibwo bworo oburi aha ground. Kandi ebi turiyo nitureeba abantu nibaitana tibirikuza kurugaho mwaba mutagarukayo mukakora education system, mukakora systems ezikureetera emirimo yaabo omu ihanga. Mwebare munonga. Webare Benjamin, webare munonga iwe omureebi. Katugarukire aho, tahimu na bisinsiire.